Anui herui sie ge mimik titme chang laleube ze, kemaube lei zai mi kihingbe, aize ’nting kesang rabe kau lei. Kane apau suane sia kantewbe, mi hing kantewbe, ’nting tew rabe pege bambe zane, mi chî makbe chîbe zai tewbe, mi tew makbe tew lube zai tewbe, pa heli tewbe, aize sia kantewbe rei lei. John perok 9 gu bedum 41 ge Jisu ne ka'nzeibe chige rangba gai lei. Nang kedi tewbe zene Hera gu ngau ka'nggiabe ze kam nam de lei. Kane kechei luilung tewbe ne tew kamibe hangge ’ngkam le gai lei, seu ze. Nang ne nang mik ngau mak lei seu bei leine, nang dage kemaube ga tera gu lei. Ngau mak lei, chî mak lei bei leine nang chu pei ’nze de ketei ’nze tera gu lei. Kane chî mak ka lu ze nang ne ngau lu de lei, chî lu de lei seu bei dege, nang kedi tewbe zene nang chu kam nam mai di ze, helung heli rabe ’ngkam kai nam di ze, nang heli mak de lei. Chidage nang kemaube ge pelui bam di rei de lei, seu ze. Jisu ne Pharisime dage aize rangchi chak ze rang aibe sam de lei. Chige Pharisime dui kang ne, anui ngau mak run de lei, acheu ze sapat kai bei leine, penui kemaube lun nai lu ze penui du ketei ’nzeibe ze penui lun nai lume chang tera kau lei. Kane penui ane ngau lube kau changbe heli tew ze bambe ziegene, penui du helung heli rabe ’ngkam ze penui runne kai nam tuan di de lei. Hera ane pa heli tewme du tewmi gai chi lak lei, pa heli tewme nai ngua tâtew chi lak lei. Kane chau gumme pe mâu ’ndu pat ze I a chî mak run lei, seu ze wangbe kau chî makbe chui ge, chîbe chui ge ka'nzeibe chî tewbe kau du ze Hera ne ngua tâtewbe kau lei. Pharisipeu nai ’mpuâ habe peu kekietewbe ge anui chi lei. Pharisipeu ne I a ne ka'nzei kau lei, nang tâtew kami kau lei, mâ tew ta, Hera nang guâ ’nggua kami kau lei, seu ze pa ka'ndu lei. Kane ’mpuâ habe peu ne I ne kemau kau de lei, hemui kau de lei ze perunne pechu hemui hangge riam mai lu ze pa wang de lei. Mau makbe mau lau se mak lei, kane anui a hemui lungkeube lui da ze, lungkeube gene hemui pungbe lui da ze. Chigum ze, chei luilung tew lu ze wangbe peu ne, lun nai lube lu tau lu ze pe ki lam pe suiyi ze chu mei di de lei seu lei. Chidaze namai, I ne, nang chu du, achu du, anui mi runne mechu melung chi chiak ze neu pie ge lei. I ze ketei gai dau yibe ziemmena mei, ketei gai dau lakbe ziemmena lau. Leader pung kegua lume dui kang, anui, I ane ’ndane tew bam di kau lei achu ketei ta lau kaseube lungsui pung kau. Zai, hename mâ chipat kakechime dui kang, latest ne ka gu kedeiperei rasam chime dui kang, nangnui kechîngme ’ngkau sie chi lei lau, kaseube du lamui lei. Chize de lei ketei gai dau lakbe lungsui pungbe ze. Chiziegene nang chu, achu, ketei gai daube lungsui pung kau mei, ketei gai dau lakbe ziemmena lau, ketei gai dau lakbe ziemmena dina, Hera ne du teilung dau lak lei. Chize rang aibe kau de lei. Pa kenabe, chi rabe zene, anai Jisu Khrista du lu ai lu, anai lung heli ze, kesia sau ze, anai heli wang ze, lu ai lube lui ze, anai lung la mei, anai lung kahelibe ze, ngin dai di lau, kaseube ze. ’Ndaigumbe pî sap ge sap bam la lau kaseube ze, mi runne mechu neu ai ke lei. Zai pa kechumbe zene, I kemaube luage, zai I tâtew chî makbe luage, Hera ne achu ledei gai ra, kethei gai ra, tew ’nzei gai ra, ’mpui kechiau ’nzei ra hangge, I hegui kuâ la mei hegui kuâ mak lau. I dau ai mei dau ai mak lau, kaseube ze, mi runne mechu neu ra lei. Mi ka runne michu aigum ramme neu ze ning ze, kemaube bam zai lutuâ ze tew ’nzei aibe gene, herui sie ge mimik rakpat ku lei nui. Mi runne mi lam ge kethai mak ze, mi ram lam runne kethai peru bam ze, mi mâu kethai chî mak, mi mâu bam chî mak ze, ’nzeibe tewpeu tew kam lu ze lung bam di lei zane, anui herui ge mimik rakpat mak gu lei. Hera samchibeibe ziegene, zai herakiangna ge tâtewbe ziegene, pastor tewbeibe ziegene, anai herui ge anai mik rak la de lei, seu ra hangge rang ai si la lei. Pe zi ne pastor tew bam dau bui lei, pe zi hang ne hera tâtew bam dau bui lei, hera samchi rit leu lei ze, mi lung gene, Pharisime dui gum ze, hera samchi ze ketei chi bam leu lei ze, penui lung gene hera hangge lak kai mak beibe luage, hera ngua tâtew du lak dibe gum ze chang ai tau lei. Chibe ziegene, anui, hera sie tat sang ze, peipat ze, nggua ze tew ze bam leu se du, Khrista suage mimik chitme chang la le ra du, pa chang dau bibe lamui lei. Chidaze anui ’nting mi zun ze, mi runne mi lam ge ’nting ai ke lei kaseube du rang ai lei. Pe mik chitbe peu ne, I â ne ngau mâ bambe kau de lei. Kane, ne kane I ngau lu de lei. A mik du ngau lu da, ’nrikpatbe peu du du I ngau lu de lei, ’nnum de lei, acheu lei. Kane Pharisime dui kang ne, anui a ngau lu de lei, acheu lei, ngau mak ze. Ka'nzeibe chî mak ze chî lu de lei, acheu lei. Pa ne kaningbe ’nzeibe ze ’nzei de lei, acheu lei, rasam ne ka'nzeibe ze ’nzei de lei, acheu mak lei. Chibe ziegene penui ne kemaube ge, hemikchitbe dui kang herui sie ge, mikchit ze bam la leu de lei. Chidaze nang anai pa helitewbe gene lung la leu zai ne, anai du mimikchitme chang gu lei. Chî kam gu lei, sa ra zai a sa chî kam gu lei. Keledei ra du ledei chî kam gu lei. Tew du tewchî ’ngkeu bam dau lei. Kane, herui ge anai mikchitme chang la leu gu lei. Anai mikchit la leu zai ne, Hera anai du ngua tâtew du la ke lei. Kedeiperei gu anai chî lube gu anai gu capacity kecheîne bambe gene anai ge le ze tew a tera sung, Hera ngeudibe tew ra hangge ne tewpat lak gu de lei. Chidaze, anai pa helitewbe anai ringting ge ’ndaikau chui ge la mei. Chî kam mak ze chî dibe khang lu a lu la mei chipau leine ze anai kethaipat ke lei. Namai tingchu ge I ne herasam kiabe luage, aipau John 9, perok 9 ze, pedum 1 gene 41 loibe changbe I kiai lu ze, a dage kiakeu tew mak ze, azang rasam a I chî bam di kau de lei ze a lungsui ge I ning ai lei. Kane aize kiatew mak ze saube luage a dage wangchang mak ke kia bam lei. Kiai dai lei, kiakeu tew kai lei. Acheu lu du I wangchang mak, chî chang mak la leu lei. A pum du tew bam, a guang ria chu ze tew ze I chube kau lei, tingchu ze chu ze. Ane aipau rasam ze I kiai lu ze, chî wangchang mak ze a lungneu ze, raibe lu ne, aipau rasam a I chî bam kau de lei seu ze I du ning ai lei. Kane, kia dai, kia dai, kia dai, kia dai, pelam ge ning ze, pedum kat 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 ze, rasam kethai herua ze, kia kia dege, ’nchak kak te saria ze I kia chang ai lei. Kachang sing aibe luage, nalangbe ge 41 aize, kiakeu lu ze, aipau pedum 41 ze, pelam I chî ’nchi chak kai dege, o, I lei ze, chî kam mak ka lu ze, chî dibe hangge I tew ai la leu de me. I chî kam mak gene, I chî kam dibe gum ze lungsui ge kau rune chu ’nnum tew lu ze I tat ti de me. Naka I chî mi de lei. I chî mak bambe ze, I chî mak ka lu chî de lei aseu bambe ze a lungsui ze, naka ne ’ngkam lepat kai de lei. I chî lu de lei aseu aibe luage, a dage tewneube ga di la leu lei. A guang ria tewbe chube ga di la leu lei, naka du ga de lei. Chigum ze, a dage tewneube chui gene Hera chu ’mpau bei lei. Chirun mak ze, mâ du tewneu mak ze, anai dage chî makbe ze, chibe heli tew bambe ziegene, anai mâ yibe tew rabe, Hera ne anai du ngua tâtew rabe, tew dau la bam du bam lu lei. Chidaze, anai chî mak zai ne chî mak ke lei ze, ’nchi chak ze wang ke lei. Mau zai ne mau de lei ze, kemaube pung lu wang ke lei. ’Nzei nei zai ne ’nzei nei lei ze wang ke lei. Aseu zai ne, Hera ne lu nai lu ze, healing tew ai lu ze, tew ’nzei gu lei. Anai du teilung ai gu lei. Chige anai tâ kedi tew lu gu lei. Chidaze pa heli tewbe kaseube leine, saukam ne ze, anai lui run ze wang ze Hera nai ngua kat tew ke lei, seube ze rang ai lei, seu lube ’nteube na reige Hera ne hingnam gai zai tew ’ntip kaibe peichang di lau. Amen.